Hnub no los kuj yeej muaj tib neeg coob kawg thiab na ib tsoom phooj ywg na. Tom qab peb ncig pem qhov phuj los rau tom Phiv Vaj ces peb kuj los rau ntawm rhawv zeb ntawd no lawm thiab na. Li ntawd kuv yuav coj peb mus saib ib nyuag pliag ncig tiaj rhawv zeb. Ua li hais ntawd sawv daws yeej puas pom lawm na, tab sis mas kuj yeej tseem tshuav ib co tsis tau pom los yog tias tsis tau tuaj txog thiab. Li ntawd leej twg ho tsis tau tuaj no los ho nco qhov ncig saib saib hnub no huab cua zoo li cas na. Tab sis ntsia li no ces huab cua zoo ntau zog li na, yuav pom view zoo nkauj heev na raws li kuv xav. Kuj yeej muaj ib co me ntxhais na, lawv hnav khaub ncaws Hmoob tsoos tsho zoo nkauj li no thiab, tej zaum yog lawv yuav tuaj mus thaij duab ua si ntawd na. Rov qab tuaj txog tiaj rhawv zeb ib zaug dua na ib tsoom phooj ywg na. Nyob rau xuaj thaum peb tab tom noj peb caug tsim kev lom zem ntawd ces cov ntxhais thiab cov muam los sawv daws lawv kuj yeej kom kuv coj lawv tuaj ces yeej coj tuaj ib zaug lawm thiab. Tab sis hnub no kuj rov qab tuaj dua na, tuaj tej zaum hnub no huab cua kuj yuav txawv hnub ib yuav zoo saib los yog zoo nkauj dua hnub ib lawm thiab na ib tsoom phooj ywg. Nej ho nrog kuv mus ncig seb ho puas pom tej yam zoo rau peb tau saib ua kev ntuj muag na. Ntawm no kuj yog cov hooj hais thaum ntawd lawv khawb pom ne nyob rau hauv lub qab hub los yog lub qab tsi rhawv zeb na. Kuj yeej muaj cov pob txha li no nyob rau sab hauv qab, lawv thiaj li muab coj los tso li no. Qhov no kuj yog ib tug dej nab npas ntas, tab sis mas tej zaum yuav sib tsis laib lawm. Paub thaum ub los tias ntau xyoo dhau los na, ces kuj yeej muaj ib lub oo kas tuaj pab cov nab npas ntas li no rau cov neeg zej tsoom sawv daws. Ces tam sim no kuj tsis muaj cov zoo li no na. Nyob rau hnub xiab peb uas tau muaj xya yim hnub dhau los no, ces kuv kuj yeej tuaj ib zaug qhov no na tsoom phooj ywg, coj cov ntxhais thiab cov muam lawv tuaj ncig thaij duab ua si thiab ho tuaj tsom tiaj rhawv zeb rau peb tau saib. Nyob rau xuaj ntawd los tias hnub xiab peb ntawd tib neeg coob heev li na, rau qhov tias nws muaj cov nyob rau txawv nroog txawv xeev los tias txawv teb chaws lawv los coob coob ces neeg yeej puv nkaus lub tiaj pem tim no li na. Tab sis mas tam sim no ces kuj dhau lub tsiab peb caug tsim kev lom zem ntawd lawm, ces kuj tsis tshua muaj neeg coob lawm na. Kuj muaj thiab tab sis mas yeej tsis coob li ob hnub thaum peb noj peb caug ntawd lawm. Thaum noj peb caug ntawd ces pem tim lub tiaj tim no ces neeg puv nkaus xwb na. Nyob tim no ntsia ces tawg paj paug xwb, tab sis mas los rau ob peb hnub no ces kuj yeej tsawg zog lawm na. Sawv daws kuj yeej mus vaj mus tsev lawm thiab ces tsis tshua muaj neeg coob lawm, ces tshuav cov rhawv zeb nyob xwb na tsoom phooj ywg na. Hnub no huab cua zoo zoo tas zog li na. Nyob rau saum tiaj saum no kuj yeej tseem muaj ib co tub co ntxhais lawv tuaj hnav tsoos tsho Hmoob thaij duab khaws ua kev cim cia hais tias tau tuaj txog ib zaug na. Yog nej muab qhov no mus piv rau daim clip video hnub ib kuv tsom rau peb saib ces nws kuj sib txawv lawm deb lawm na. Rau qhov hais tias xuaj thaum noj peb caug ntawd ces cov tib neeg kuj yeej tuaj saib coob coob ces lawv kuj tsuj tsuj cov nyom no kuj yeej tuag tas lawm dab ntau lawm thiab. Seem saud tuaj mus no los yeej caij ntuj qhua lawm na ces tsis tshua pom xim ntsuab zoo nkauj. Tab sis lub caij ntuj nag ces tej nyom no ntsuab xiab xwb na, zoo zoo nkauj tas zog li. Yog leej twg ho tuaj txog Xeev Khuam no los cheem kom tau lub sij hawm es los saib ib nyuag vuag tso mam li dhau mus rau lwm qhov na. Nyob rau pem saum lub nyuam pov roob saum no ces kuj tseem tshuav peb ob peb tug tub txawj qeej na, nqa qeej thiab ho tuaj thaij duab ua ke nyob rau saum no. Rau qhov ntawd lawv no los yeej muaj cov ntxhais lawv hnav tsoos tsho cov cov xub tuaj thaij duab, tuaj ncig ua si. Hnub no kuj yog ib hnub so nyob rau lub xyoo tshiab pib mej xav kuam thiab no ces sawv daws kuj yeej tuaj ncig coob kawg thiab na. Ntxhais no tuaj thaij duab qhov no thiab na. Just take some pictures, okay? Yes. Okay, that's fine, yeah. It's okay? Can you ask them if it's okay? They don't mind? That's okay. It's okay? Ntxhais nkawd tias nws yuav thov thaij nyob li duab, neb puas kam no? Yeah, it's okay. Yeah, that's okay, yeah, you can take them some picture. They have beautiful dresses. Yeah, yeah, many colors and decorations. Is it national Laos dress? It's cultural, it's Hmong cultures. Yeah, Hmong cultures dress, yeah. And is it from this region specifically, or Yeah, that's true, yeah, region specifically, yeah. It's beautiful. Yeah, beautiful. But the traditional one is not like this, but here is we make some more decorations for it, yeah. Is it for some celebrations only? Yeah, yeah. Okay. You know, the Hmong New Year also passed for a few days ago. Thank you. It's very beautiful. Yeah, very beautiful. You know, in Hmong New Year, tus phooj ywg no na, nws kuj xav thaij cov kwv ntawm no, cov tsoos tsho thiab nqa qeej na. Kuv tuaj txog ntawm ke no na, ces kuv pom peb tug me noob ntawm no, lawv kuj yeej nqa qeej thiab tuaj thaij duab ua chaw tshua thiab lawv tuaj tshua qeej ua kev lom zem na tsoom phooj ywg. Ho peb xeev Xiav Khuam no ces yog ib qho chaw nrog ncig uas nrov npe nrov koob tshaj plaws na. Leej twg ho tsis tau los no los kav tsij los kom txog los saib kiag ntawm yus ob lub qhov muag thiaj li yog ib qho tseeb na ib tsoom phooj ywg, koj pom daim duab thiab pom thaij video yeej tsis tsuag npaum li yus los txog kiag yus tsa ko taw los tsuj kiag na. Lub caij ntuj qhuav lawm, tej nyom tej nroj kuj yeej tuaj dab vog li no lawm na. Tab sis mas nws kuj yeej muaj ib tug yam ntxwv zoo zoo nkauj kawg nkaus li thiab cua tuaj ntxiag txias zias na lub caij no. Yog muab piv rau lub caij ntuj nag, ces tej nyom no kuj ntsuab xiab, pom tej roob tej hav ntsuab xiab zoo nkauj, txawv lawm ib tug yam ntxwv thiab na. Tab sis li ntawm kuv ces kuv xav hais tias nws zoo nkauj txhua lub caij li na. Lub caij ntuj qhuav no los nws yeej muaj ib tug yam ntxwv zoo zoo nkauj xav tuaj ncig tas li xwb na. Ho lub caij ntuj nag no los nws yeej pom tej nroj tsuag no ntsuab xiab, txawm koj thaij duab rau sab twg los yeej zoo nkauj tag nrho li na. Kuv coj peb sawv daws los ncig sab tiaj rhawv zeb ib pliag li no xwb. Rau qhov no ces peb yuav mus rau pob tom rooj Phoos Xab Vam lawm na, ces ho yuav mus rau puag tim Npab Phiaj Luam uas yog mus txoj kev rau sab Xav Las Pus Qhua ntawd, deb ntawm Phoos Xab Vam mus thaj tsam li 28 kilomev ntawd na. Peb kuj ho los txog ntawm Npab Phiaj Luam ntawm no na, ntawm mus Phuv Kuj txoj kev ntawm Phuv Kuj na. Kuj pom ib co me tub me ntxhais ntawm no tab tom pom pob ntawm no thiab. Li ntawd, kuv coj nej los saib lub tshav pob ntawm no ib nyuag pliag, ces ntuj muaj zoo siab na, peb mam li ho dhau mus rau pob tom Npab Xais. Nyuaj siab hais tias pom pob tom peb hnub no ces ib leeg yuav nrhiav lab ib tug lawm na, yog li no na. Rau qhov tias sawv daws sawv muaj khub tab li lawm ne. Ib leeg kuj yeej muaj ib tug hlub li no lawm na, zoo siab heev na. Ces peb xyoo no kuv cov muam cov noob no tau txij tau nkawm los yog tias tau tus khub txhua lawm na. Zoo siab no tus me noob ne, yuav npaj sib yuav lawm tib los tsis tau npaj na? Tsis paub siab no xwb los? Yog. Ces txhais tau tias hnub no hnub pib, hnub xiab ib ntawm ne. Ntxhais zoo siab hnub no tau tuaj ntsib koj, koj yog Hmoob xeem dab tsi na? Hmoob Vaj los? Muaj tsawg xyoo lawm na? 16 xyoo lawm los? Cas koj loj luaj na. Mos mos los? Koj niam tus ntxhais thib dab tsi na? Thib rau los? Es nej tsev neeg muaj tsawg leej na? 10 leej nkaus los? Puas tau muaj tus hlub los? Tsis tau muaj. Peb caug twb yuav dhau ne, cas ho tsis tau nrhiav laib tus hlub no? Yog, tsam ib pliag hais li ntawd muaj ib txhia lawv tias nws twb muaj hluas nraug cas tseem hais ntawd ne. Los, yog koj puas siv Facebook na? Koj tus Facebook sau li cas? Paj Ntsais Vaj ces Paj Ntsais tus nyab Vaj ces Vaj Vaj yog puas yog? Puas siv xov tooj thiab puas muaj lej xov tooj li? Tus npawb yog 95120193. Hais dua ib lwm yog 95212193. Los, vam tias nej yuav hnov nej cov phooj ywg na, kuv tus muam no tsis tau muaj hluas nraug na hais na, loj loj cov xub lawm na, leej twg tsis tau muaj tus hlub, peb caug no tsis tau nrhiav laib txij laib nkawm los txhob sib deb na. Yog hais tias ho nyiam no los tiv tauj nws na, nws nyob rau ntawm npab Phiaj Luam ntawm no na, nws kuj kuj no los kuj yog ob tug me ntxhais cov xub thiab na. Nyob ntawm tus them, tus them muab tsi yuav tsi. Ntawm koj vim muab covid lawm lauj. Tuaj txog lub xoom Naj Kiab lawm na. Ntawm no kuj yog cov maj kiab me zog na. Kuj txiv daj vog li nej pom ntawm no lawm thiab. Leej twg ho nyiam noj no los tuaj na ib tsoom phooj ywg. Kuj yog tuaj ib nyuag pliag xwb thiab tsis deb na. Tej tsob no ces lawv muab ntoo txheem txheem thiaj li tsis lov xwb na. Kuj yeej yog siv qhua phaj nyas nyas kawg nkaus li na thiaj li tu tau cov txiv no loj li no na ib tsoom phooj ywg. Ib pib lawv sau tau ib tug neeg no ces yog 20 phav na. Leej twg ho tsis tau tuaj dua no los npaj siab tuaj na. Muaj tej tsob uas nej pom ntawm no ces yeej daim daj vog li no na, cov los yog cov ncw ncw tag zog na, yog ntev zog tej zaum yuav tsis muaj thiab rau qhov tias cov txiv no nws qhi tau na yog thiab nws txi tsis tshua ntau lub na, nws ncw tab sis mas tsob txiv me me ces tsis txi ntau lub na. Yog li ntawd, leej twg yuav npaj siab tuaj ntawm los tuaj na. Tsob ntawm no los yeej yog ncw tas zog thiab na tsob no. Ib nyuag ntxoov ntxoo zog lawm na. Ces tsis mus thaij tej qhov ze maj kiab ne, thaij tej qhov tsis mus maj kiab, thaij roob thaij hav na los. Tsis no 4 moos lawm na, ces tshav ntuj tsis tshua kub heev lawm, view zoo zoo nkauj tas zog na. Pom roob hav zoo zoo nkauj. Tej txaij vog nej pom pab tim no ces yog qub liaj qub teb na. Cov dragon fruit ntawm no kuj yeej zoo zoo kawg nkaus thiab na, tej tsob no ces hlav hlav li no lwm xyoo txog lub caij tawg paj ces yuav tag pab lawm na. Kuj yeej loj loj lawv cog puas nkaus teb thiab hlav tau zoo kawg nkaus li na. Cov saum toj saum laj roob saud ces tseem me zog. Tab tom hlav nto rau saum tus thim na. Lub no yog vas thib 2 na, lub 1 hlis 2023, kuj muaj neeg tuaj nrog ncig los tuaj noj txiv coob kawg li na, rau qhov tias nws yog hnub holiday txais tau lub xyoo tshiab. Muaj peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tuaj noj txiv Maj Kiab sib tham lom zem tim no kawg nkaus li na. Ib txhia lawv kuj tseem hoob pheem karaoke nyob rau saum tiaj pob saum cov tsheb no ntau saud thiab. Tim no los cov me nyuam tub me nyuam ntxhais lawv kuj tseem tab tom de xaiv seb leej twg qab zib mam li de no na. Tej tsob no tseem ntsuab ntsuab tsis tau siav na, yog ib nyuag siav tom qab zog na. Yeah, now the view is so beautiful. Cov no tseem me me na, tsis tau loj na cov no. Tej zaum lawv kuj nyuam qhuav cog tau ib xyoos no xwb. Cov nram tiaj nram ib nyuag loj zog lawm na. Nce tuaj siab zog saum no ces kuj pom roob pom hav zoo nkauj zog thiab.